fiafia e faafeiloai atu i lenei foi taeao, malo le soifua manuia ua se mai le faafofoga o Tala la Radio Samoa. E tomua atu i talo o le Aso Tofi. 10 itula e leai ai se suāvai maua i se tasi o fale tele i le falemai i Aukilani. Tala lea na sau ina ua liki le fale numera 32 i le falemai tele i Aukilani i le afiafi ananafi. Ma na tape ai loa le sapalai o le suāvai mai le tā o le 6 i le afiafi ae faasolo galuega faaleleia. E faapea oo atu i le 10 itula le umi e leai ai se suāvai sau mai paipa ma i ripoti mai le falemai ananafi e le o aafia ai fale le taua o fire sprinklers faapea le sapalai i nisi o potu ona e ese o ngā paipa o lo o sau mai ai. Faamaonia mai ai foi e le Pulega o le Falemai ananafi o le a lē aafia ai fua le auaunaga mo tagata lautele ma pau le suāvai o lea na motusia o le vai o lo o sau mai paipa. O le Building 32 o se tasi lenei o fale autū i le falemai mo tagata matutua. Ma e i ai potu faata faapea potu mo tinā maitaga. Ma o lea na faaaoga ai faguvai faapea vaivela e kiliva i gasegase mai lea taimi o le afiafi sau ai anapō. O lo o faaauau pea le sailiga o le tamā na lei loa mai le matafaga i Piha i Aukilani i le Aso Lua. O le o lo o sailia faapea na amata sue mai le itula e 3 i le aoauli o le Aso Lua e tusa ma faamaoniga a le Surf Life Saving, ma o lea na ave e galu. Ese mai sailiga i le sami, o lea foi o lo o faaaoga le helikopa mai le va nimonimo faatasi ma le vaalele a le Coast Guard a Aukilani. Ripotia o lea o lo o sailia o lea lava na auau ma le isi toaono o la latou autaeele i totonu o le vaega o lo o faailogaina e fua e saogalemu i le taele. Peitai, e le i mafai ona laveaina uma mai e le au galulue le toafitu ma o lea na sao mai ai na o le toaono. E oo mai le taeao nei, o lo o faaauau pea suesuega i Piha. O le pō anapō lea na toe amata feoai ai taavale i le saoasaoa sa i ai muamua ma o le Highway 2 i Wairarapa lea ua amata mea. O le suiga lenei ua aloaia ai le toe faaleaoga e le faigamalo o lo o i ai nei o le suiga na faia e le faigamalo sa i ai i le paeaiga talu ai ma o lona uiga ua toe faaopoopo ai nei le saoasaoa e feoai ai taavale i le 38 vaega o State Highways. O suiga nei e aafia ai highways i Aukilani, o Northland, Waikato, Bay of Plenty, Gisborne, Hawke's Bay, Manawatu-i-Wanganui, Wellingtone, Canterbury faapea le pito i luga o le South Island. O lo o maua le atoaga o auala uma nei ua toe tuu i luga le saoasaoa i luga o le upega tafailagi a le NZTA. Ae mo le agai i luma, o lea lava e faasolo isi auala, ma e 49 lea ua amata tatala mai i le sō o le avanoa e faaali finagalo i ai tagata lautele pe faamata e faaopoopo le saoasaoa pe faatumau pea. Ma tala faaiu, o lo o pisi le tinei mu i le taeao nei e taumafai e tineia le mu tele i Tiwai Point i le South Island. Tuufaatasia tala o le taeao nei ua taua mai, o lea ua faaleagaina le 100 eka i Tiwai Point ma o lea na ona fia malamalama lava ae faia galuega le tinei mu. Tala le Herald e leai ni fale ua faaleagaina ai, pau o lea, ua fautuaina tagata e taumamao ma le nofoaga ua mu. E fā helikopa o lo o taumafaia le mu lenei, ma i ripoti o le taeao nei, o lea na amata mu mai anapō e le i tā le 12. O Tala Fonalo Radio Samoa, manuia lenei aso.